Dišo, kaži babi, koje ti je ovo slovo? B, A. To je slovo A. Uzmi. Hačak. A ovo? B, baba. Dobro. A koje je ovo slovo? Na. Ne, ne. Mama. Dobro. A koje je ovo slovo? Na. Dobro. A ovo? To je oko. Dobro. A ovo? To je gdje? Ko ima uza. Gdje? Kao uza gdje? Zmija znači kaže s. A koje je ovo slovo? Ko? To je čekić. Kako kaže čekić? Tu. A koje? I još? Toša. Toša. I to je slovo? Dela. O.